Baba tewweḍ lkurjit-agi s igenni. Ṛebbi ad iɛin. Salam, lɛeslama. Selmak. Lɛeslama. Ça va? Yuɣ wala bxir. Ça va, Muḥ n Zzha? Aql-aɣ wala. Aql-aɣ ara ɣer Bubazar, ur yeɛdil ara, mačči am zik kan d aya. Lḥemdulillah. Tgerrzeḍ akk, eh? Wellah ar ça va, labas, ma neqqim akka. Lḥemdulillah. Atan lxeḍra-agi d lɛali-tt. Lɛali-tt am kečč. Am nekki, am nekki. D acu i yi-ɛejben di lxeḍra-agi-inek? Nniɣ-ak a wlidi, nniɣ-as ad awiɣ cwiṭ, sɛiɣ ciṭuḥ akka lweɛd ad tt-ssufɣeɣ. Wacu lweɛd? Kul ass lweɛd i keččini. Atan tura diɣen, nniɣ-as ad awiɣ cwiṭ lweɛd, ad xedmeɣ cwiṭ n tmeɣra akka, ad zewǧeɣ. Ad tzewǧeḍ diɣen? Atan ad tzewǧeḍ tberruḍ ay aḥbib, cwiya au bon Dieu. Mi ur d-ufiɣ ara lejwar-iw, ur d-ufiɣ ara lmetl-iw. Ama tkemmleḍ akk ur d-tafeḍ ara akk lmetl-ik keččini. Nniɣ-as ad awiɣ cwiṭ akka ifelfel, yeɛni ad t-ḥwiǧeɣ ad awiɣ. Ɣlayet sselɛa. Ɣlayet sselɛa, ɛni tin i d-wwiɣ akken, ɛni terxes? Ɣlayet, ɣlayet. Kečč yaqa war ulu lkacir ad teččeḍ s lkacir. Xaṭer ur tettɛeṭṭiḍ ad iɣ ad tɛiwdeḍ. Ḥmu anda-k, ma yekteb Ṛebbi ad nɛiwed, ad nɛiwed. Yerna teɛjeb-iyi ciṭuḥ lxeḍra-yagi-inek, amek i t-expoziḍ akk lecɣal, amek i teqqareḍ akk lecɣal, surtout la couleur i txedmeḍ ad as-tiniḍ drapeau n Palestine. Ah, ssneɣ-as ṭṭfeɣ akk walu. D acu, ssuma d lyahud. Acu ad txedmeḍ? Nniɣ-ak, i d-ɛawneḍ tameddit ad d-ɛeddiɣ akka deg. Yerbeḥ. Nniɣ-as ad d-ssufɣeɣ lqeḍyan-agi, ssufɣeɣ ciṭuḥ lqeḍyan-agi, acu d-xedmeɣ akka. Ameɛna tameddit ɛeddi. Ad d-ɛeddiɣ tameddit. Akka tameddit, ncallah, ad d-ɛeddiɣ. A kulci mebruk. Ncallah Ṛebbi. Yeɛqub ar tayeḍ, ncallah. Ncallah, qabel ma yebɣa Ṛebbi. Hey! Hey! Ɛeslama-k a Mumu. Ça va? Ur k-yuɣ wara akk. Ça va? Tazmert-ik. Atan deg uxxam. Alḥemdulillah, akken akk i teddu. Kan waqila teznuziḍ lxeḍra. Mačči da. Ur k-d-sliɣ ara akka i tɛeggḍeḍ, akka i tezzenzeḍ akk i medden. Ur ṣuliɣ ara. Mačči da, da znuzuɣ, d tameɣra i sɛiɣ, ig Ṛebbi s lehna-inu. Inek? Semḥ-iyi, nwaɛek msalam ala tameɣra. Inek? Inu, direct, inu. Tmeqqreḍ. Ar sif leɛmer-ik, lɛib-ak, tiziwin-ik, s udu inu, ẓer mazal-ik ad tezweǧeḍ, ma tezweǧeḍ i mmi-k. Amek a sɛiɣ? Tmeqqreḍ. Xas meqqreɣ, ɛni ur sɛiɣ ara ḍḍerba ad zewǧeɣ, neɣ? Aql-ak tejbiḍ, dayen tejbiḍ, d acu ad tezweǧeḍ? Zeɛma tebɣiḍ ad d-tiniḍ aql-i di tiɣilt? Meqqreḍ. Dayen ara xedmeɣ taxxamt ihi. Tiɣilt-nni. Tiɣilt-nni. Bezzaf ar tif leɛmer-ik tura. Tagi tis 6 waqila, 8 neɣ acḥal tura? Tis 7. D arrevendeur. Rḥem waldik. Taɣeḍ, berru, d ay yellan. Nniɣ-ak. Anda akka dagi ruḥ la tefḍer neɣ acu d imensi neɣ acu ad txedmeḍ. Yeɛni Ṛebbi, anda ad tedduḍ akka kečč s uqabac-agi? Ad ruḥeɣ ad skefleɣ zzher-iw. Ɛni tesɛiḍ? Yenṭel din akken i neɣ ugris. Atan ilḥeq-d lfeɛl-ik. Ma nraḥ. Wissen kan kem-d-nexḍu kanef. Yerna ṛṛas ur deg-s nnfeɛ. Kečč telhiḍ yis d ucucef, teqqareḍ ad d-yas ad ur twenneɛ. A Mumuḥ mi tetlef ad d-yas wass ar d ak-tewqeɛ. Taccuyt wi tt-iɛerḍen ad tt-id-issusef, kečč tuɣeḍ aɣenja akka lqaɛ. Rwel qelleb lemneɛ. Saḥit, rwel qelleb lemneɛ. Tesliḍ-as? Rwel qelleb lemneɛ. Abucac i tubelluḍ. Beɛd ad tesselkeḍ iman-ik. Tfehmeḍ, sellek iman-ik. Lḥeq-d Malik lmawt ar dihin akina. Ana akka kina fa ɛeddin s icki s axxam ɣa qeṣṣra. Rḥem waldik. Ncallah ad d-ifk Rebbi ala lehna. Msalam la la la. Ha, tabrika deg uxxam kan axir, da kan ad tseṭṭleḍ, leḥnak sli lɛali-ten. As tmeɣri lɛali-ten, leḥnak sli. Ncallah. Akka. Akka, akka. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ kulci mebruk, yecmet cwiya. Bon courage. Nهار تسميني انا تسمى. Awa tisemlil deg lehna, ncallah. Da kizgji ferru. Allah. Ad truḥeḍ am Ɛziz neɣ teǧǧa? Ma d ruḥeɣ? Ah, a yemma, udem-iw muḥal ad d-yuɣal tamurt-agi. Udem-iw muḥal ad d-yuɣal tamurt-agi. Abazin d-terwim, teččemt deg-s. Tamda isluɣem, teswem deg-s. Ǧǧiɣ-akent lehna. Akka a mmi. Ǧǧiɣ-akent lehna. Azul fell-akent a yessi-s n nanna. Ɛeslama. Ça va? Ça va. Anda i k-ruḥen imi? D acu i tettqellibeḍ a bu tarwa-yi? Ma akka tesserkayeḍ akk taddart. Ulac ur ken-nessin ara. Steqsaɣ-kem-id kan, ma ur steqsay ara, ur ttqellib ara. Xaṭi, mi ẓriɣ akken iɛeddan s tbalizt. Iɛedda ccɣel-is. Ɛeddi! Rǧu, rǧu. D iɣimi kan i teqqimemt neɣ d aqeṣṣer i tettqeṣṣirem? D iɣimi, ayen acu k-iceɣben? Ɛni ur teslimt ara? Ur nesli ara. Ur teslimt ara? A Mumuḥ! Mumuḥ? Acu i yuɣen Mumuḥ? Iɛawed zzwaǧ. Ah, zzwaǧ? Yerna tameṭṭut iɛreḍ-d akk taddart. Tameṭṭut? Wellah ma teslamt zik. A taddart akk tesla, kunemti ur teslimt ara. Ur nesli ara nekkenti. Ad kent-iɛin Rebbi. Jmaɛin. Yewwi-d lexbar. Nekkenti neqqim. Mačči drus. Azekka ur ttamen ara. Bu terwayi. Ami yella ṣafi d ṣṣeḥ. Ma d-kan yesmerkay lɣaci, awi-d kan axxam ay ixreb, awi-d lɣaci ay ixreb. Nɛam, sɛuẓẓgeɣ meẓẓuɣi. Awi-d d acu ay ixreb wihi. A yemma, a tin d iyi-ḍran, s ufus-im i ččiɣ tiyita. Ay ussan i d-yeqqimen, nkemmleɣ tujwert ta ɣer ta. Ah, tura berka imeṭṭawen, ad s-d-naf tifrar. Ddwa s taḍeggirt, ad ruḥeɣ ɣer bu tɣeṭṭen ad ɣ-d-yezzenz aqezwac, xas heddren medden fell-aɣ, ɣur-neɣ amzun ulac. Tafrut-is mačči d uḥeddad, ay tezliḍ deg terwiḥin, asmi refden yimjuhad, zlan yisem ula d tilawin. Ya Rebbi, yak di lmendad, badi tura fiɣ yettilin. A yemma, a yemma, atan uderwic-nni. Ah, i d aderwic. Ṣbaḥ lxir d lɛeslama. Ad fkeɣ cwiṭ n lweɛda, ahat ad d-cafeɛ. Jemɛemt-ten i mami Uṣman. Win ur kem-neẓri ara ya xir a taxafuct n ǧahennama. Tɛuddemt ddunit ad tettqasir ad d-tawimt Mumuḥ di ṣṣrima. Ass-a mi kent-iḥbes weɣdir ad teskattawemt ana leɛma. Kunemti i s-d-ijewǧen i Mumuḥ a Faḍma. Kunemti i s-d-ijewǧen i Mumuḥ a Faḍma. Sami. Acu sslam, af acu sslam, af acu? Wid iruḥen, ruḥen. Iḥeqqa ara heddren fell-ak ɣef tewwurt-inu usqif. Heddren akka fell-i. Ad t-tafeḍ dihin ɣef tewwurt usqif. Yah. Tugiḍ ad s-tixreḍ i tigi, tugiḍ ad tbeddleḍ, ha? Ḥaca tirwayin, ḥaca smerki teɣlbeḍ abriki. Ṣafi ur tebɣiḍ ara mi k-d-nniɣ. Ačča taɛrur-ik, ačča taɛrur-ik! Yah. Ṣafi, ačča taɛrur-ik. Iḥeqqa, melmi akken ass lexmis i d tameɣra-k, neɣ? Ass lexmis di lehna, ih. Acu ad txedmeḍ di lfaḍur? Ad wen-xedmeɣ lfaḍur, ad wen-xedmeɣ ɣef 12 ifelfel aqerḥen, tameddit d lehrisa. Ad wen-rnuɣ cwiṭ n lebṣel i wallen. Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak. Am akka kan nezweǧ akk, ad teshel tmeɣra-agi. Ruḥ akkin. Ax, kucmar. Ah, la Rebbi, ḥaca weḥd-i. Wa iɛiwnen. Ana, a Lwiz! Ay aɣ-ziɣ ffeɣ-d a Lwiza. Ay aɣ-ziɣ. Ayen akka ɣ-d-terẓiḍ tagurt, ah? Ur tt-in-rẓiɣ ara a Lwiza, nniɣ-as kan ma yeḥda-kem Rebbi, ad truḥeḍ ad tɛawen ciṭuḥ tilawin-nni, ara fettel seksu gzem tasqi. Yah, ur iyi-d-teɣri. Ur am-d-teɣrit ara, ah. Wacu, wacu fettin? Ak d tameɣra, sḥader lehna a Lwiza. Annaɣ-ak Rebbi, diɣ ar tɛawdeḍ zzwaǧ. Ah, ḥda-kem s Rebbi ar zewǧeɣ a Lwiza, qqim kan, ahan gwaɣ-d Dehbiya. Anda tt-id-tewwiḍ akka tikkelt-a? Hadagi kan s lqerb, anaɣ a Lwiza ɛzizen ur zmireɣ ara akka i trezzaf. Tigecrar-iw nniɣ-as s lqerb kan axir a Lwiza. Yah, tesqerbeḍ-d. Tesqerbeḍ-d a Lwiza, akka axir a Lwiza. Aṣafi ur k-id-ihedder ara tura Rebbi kečči dayen, ur txeddmeḍ ara axxam. Aha. Cak seg wass, cak seg wass d aɛiwed zzwaǧ. Ay, seg wass ma ur d-ufiɣ ara lmetri-w kan, dɣa kemmleɣ-as kan akken. Acreḥ ad d-afeɣ lmetri-w a Lwiza. Ruḥ, ruḥ, ad nruḥ ad nefti, cak seg wass d yefti. Ruḥ, ruḥ. Afcin ifassen-nteɣ. Ur ttqelliq ara, ncallah qabel kemmi a Lwiza. Ana a yelli, ana, ana a yelli ɛzizen, ana a yelli, ana a yelli ɛzizen, cedhaɣ-kem, cedhaɣ-kem a yelli. Ruḥ ad truḥeḍ, yak teǧǧiḍ-aɣ. Ur ken-ǧǧiɣ ara a yelli, ur ken-ǧǧiɣ ara a yelli, ur uksaneɣ ur tuksanem. Rran-ken d tagnit i ttaṛ, a meẓẓiyit ur tuhwanem, tefka-ken terga i yeɣẓer, a baba-twen sswen-as ssem, baba-twen sswen-as ssem, ɣef waya d asen-iwexxer, ɣef waya d asen-iwexxer a yelli, anaɣ a Rebbi. Ana. Txeddem tiksiwin Wiza, ma sha Allah. A Si Qas. Anɛam. Axir a Si Qas. Ɛeslama-inem. Amek, ça va? Wellah ar tura i kem-id-udreɣ. Yah. Nniɣ-as txeddem tiksiwin zadent. Amek i telliḍ? Ddeqs-is ma yebɣa Rebbi a Si Qas. At wexxam. Wellah ddeqs-is ad yesteqsi fell-ak wexxam, ncallah. Lḥemdullah. Ad k-ihenni Rebbi. Amer ad m-d-iniɣ, sselɛa i d-tewwiḍ ssmana iɛeddan, weḥd-s. Sselɛa i d-tewwiḍ ssmana iɛeddan tzad, tenza merra. Lḥemdullah a Si Qas, lḥemdullah a Rebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ihi, atan wwiɣ-ak-d lmudel nhar d ajdid. Win t-iẓran ad yettweḥḥed. Awi-t kan ad waliɣ. Hata. Ah, wagi d ṣṣeḥ, urǧin i d-texdimeḍ am wagi. Wagi d ṣṣeḥ. Cerreg xir, cerreg xir. A win yebɣan tiksiwin, tella Wiza ak-d-txiḍ. Ur k-semmen ara Si Qasi pour rien. Ah, ula d kemmi, ma ca Allah. Ad k-iɛuzz Rebbi a Si Qas. Akka tura, win yebɣan tameɣra, yella ccac, tella sselɛa. Ad zewǧen warrac, ṣṣeḥḥa d lehna. Ad zewǧen warrac? Ad imɣaren i d-ilhan tura. Arrac ruḥen ḥerraga. Ad Mumuḥ i d-yernan takna. Tameṭṭut mazal-itt di lḥara. Anef ad tcafeḍ. Ih. Ay ixdem-itt uxenfuc uxeṣṣar. Meɛna yesɛa lḥeqq. Amer lliɣ deg umkan-is ad xedmeɣ akter. Netta meskin yerwa lemṛar. Tixer kan tixer. Win yugin ad yesteqneɛ, awer yennejbar. Aha tura, ah. Yella kra i d-tjemɛeḍ di ssin iɛeddan neɣ ulac? Aha kan wet leqjer, neɣ kra din yečča-t yebḥer. Ay, ay, yella lxir a Wiza, ay, yella, ay, yeččur leqjer. Aha, ihi, awi-d, awi-d, ɛemmer-aɣ-d ihi, awi-d. Yerbeḥ. Rju, a mmi, ḥwaǧeɣ-k, rju. Ana. Ɛni ma d-uɣaleḍ i tala? Tɛeddaḍ ɣef tḥanut. Yerbeḥ, ah. Awi-d sskeṛ, lqahwa, lfarina. Ah, yerbeḥ, yeshel, a yemma, yeshel. Rnu-yaɣ-d timellalin. Ah? Rnu-yaɣ-d timellalin. Timellalin ɣlayit a yemma aseggas-agi, wellah ad d-iniɣ akken i k-id-tarwent tyuzaḍ ma ad d-nawi. Awi-d 10, awi-d 10. 10, 10, yeshel, ccɣel ur txelliq ara a yemma. A teɛzizeḍ fell-i kemmini. D mamu. Kečči d mmi ɛzizen. Kečči d amenzu-inu. Ah, ah, ay. Twalaḍ? Anwa? Wali smuzgut-nni. A wihin a wlidi, ur yettsetḥi ara, ur yettneḥcam ara. Ad yeǧǧa-yaɣ-d ixejḍan syihen, iṭuṭucen syihen, bac ad d-isṭuṭuc, ad d-ismeḥsis. Ur yettneḥcam ara. Yettneḥcam ara. D acu i d ddwa-s tura, amek ad tt-nefru yid-s? Ad tefru, ur yettsetḥi ara. Tama yebɣa ad iɣleq s ttubat n lxaṭer lɛali, ma ulac tella la justice. La justice. Ad d-yeggri dinna. Dinna. Ddwa-s. Saḥit. Txelliq ara yemma. Ma d argaz i d-yeffɣen. Ur yettsetḥi ara. Saḥit. Ma ffɣet ma d argaz. Xaṭi a mmi, xaṭi. Aja, imenɣi xaṭi a mmi. Aja. Xaṭi, xaṭi, ur ttɛanaden a medden, ya, ur ttɛanaden a medden amcum. Xaṭi a mmi, ruḥ ar ccɣel-ik, ruḥ a mmi ar ccɣel-ik. Ha? D acu? I tura wac dxel-k? I wac dxel-i? D lɛib fell-ak. Txedmeḍ akk iṭuṭucen-agi, smuzguteḍ bezzaf. I sliɣ-as-d i yemma-k mi s-teqqar ad d-iɣleq taṭiṭuct-agi. Ad ɣelqeɣ. Ma hwa txemmeḍ tawwurt n la grotte dagi. Ad lɛib fell-ak. Ad tmeqqreḍ, a umeẓẓuɣ tmeqqreḍ, a bezzaf fell-ak, ruḥ ad tgeḍ leqrar uqerruy-ik, ruḥ ad tzewǧeḍ. D acu? Waqila d Ḥemmu ay yettnaɣen. Mazal d axeddam, ttma kečč d axeddam. S tasmuzgut-ur. D asmuzget d ay yellan, teffeɣ akk, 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 akk. Ya, txedmeɣ akken yehwa, wac dxel-k ak qqareɣ. Yelha, bon, les paraboles, ad tesleḍ mliḥ. Ma hwa txemmeḍ tawwurt n la grotte. Ad tebɛeḍ Mumuḥ almi iruḥ. Tebɛeḍ azniq almi ifuḥ. Ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, ad tbeɛ Mumuḥ ula d kečč. Awi-d ddnuḥ. Lḥu k-d-nniɣ, lḥu! Wekkel-ak Rebbi d aya. Skerfeṣ-ik Rebbi aya. Iyya, iyya! Anida? Smuzget anda iruḥ, smuzget-as anda iruḥ, smuzget-as axir. Sqrab, smuzget-as axir. Ṣbaḥ lxir a Si Qasi. Ṣbaḥ lxir a Mumuḥ. Labas kra? Ad k-ihenni Rebbi, ça va? Lḥemdullah, lḥemdullah. Anɛam, acu tuḥwaǧeḍ? Nniɣ-as kan, usiɣ-d yeɛni uqbel ad nkumaṣi akk lehdur, ad k-ɛerḍeɣ di lehna ɣer tmeɣra. Ad ig Rebbi s lehna. Ad k-ihenni Rebbi a Si Qasi. Ad ig Rebbi s lehna, ncallah. Bien sûr, ad nruḥeɣ. Bien sûr, d lwaǧeb. Nniɣ-as kan ad s-awiɣ cwiṭ ukadu i tmeṭṭut-iw, ad s-awiɣ kra n ccac lɛali ma tesɛiḍ. Yella. Nekkini ilaq a Si Qasi ad yi-d-tefkeḍ ccac bu yetran, win iceɛlen deg yiḍ, ad s-t-awiɣ imi mezran, win yebɣan yebɣa, ma d wayeḍ iberrez-as i lḥiḍ. D ṣṣeḥ, yerbeḥ. Tina n wexxam, yak? Ala, a Si Qasi, xaṭi, xaṭi, ɛawdeɣ zzwaǧ, ɛawdeɣ ṭṭiḍ, a Si Qasi. Ah, kulci mebruk, maɛlic, bien sûr, ad tɛiwdeḍ. Ad tɛiwdeḍ. Ttqellibeɣ ɣef lejjur-iw, lmudel, ufiɣ-d lmudel-inu, dayen, baraka. Ad ig Rebbi s lehna, ncallah. Ad ig Rebbi s lehna. Imir-a, ssmana-agi i d-wwiɣ les modèles ijdiden. Ah, ziɣen. Hada, yac ad d-iniɣ deg waya. D lɛali, a Si Qasi. Ad ters ad tceṭṭeḥ weḥd-s, ha? Wagi, d lɛali, d ccac d wawal, a Si Qasi, wagi. Wagi kan i ilaq ad s-t-awiɣ, a Si Qasi. D lɛali, mliḥ wagi, d ajdid. Hay ma telliḍ ɣer ddurt-agi, ncallah, à partir n 4, d tameɣra, ncallah. Yerbeḥ, Ad nruḥeɣ lfaḍur, ad nruḥeɣ ɣer imensi. Ah, bien sûr, a Si Qasi. Larebɛa d lexmis, yak? Ad xedmeɣ larebɛa, ad rnuɣ lexmis, ad rnuɣ lǧemɛa. Allah ibarek. Ihi, ad nečč ad nessiwel. Wallah ma terniḍ ssebt ar d lɛali. Akka. Ssebt d lweekend ula d ssebt. Ad yeqwu lɣaci, ncallah. Akka tura, ad nẓer, ẓer tura ma yeggra-yaɣ cwiṭ lweqt, ad nernu ula d lḥedd, ncallah. Yerbeḥ, wellah ar bɣiɣ. D lɛali. Ma d lexlaṣ, après ad ɛeddiɣ, a Si Qasi. Mačči d aɣbel, mačči d aɣbel a Mumuḥ. Ttḥadar iman-ik. Yerbeḥ a Mumuḥ. Ay newwer-ik Sidi Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fi laman Allah. Ncallah. Terbeḥ, terbeḥ. Terbeḥ a Sidi. Ibarek Rebbi a Si Qasi. Ah, sawiɣ ccac, sawiɣ i Dehbiya ɛzizen. Addu zinna! Gma yiwet yemma-tneɣ, ɣer yiwen yifnen udem-isin, tdum lemḥibba gar-aneɣ, nettembudd ula di tleqmin. Ass-a tekker gar-aneɣ armi nemyerfa d tiferyin. D acu d ssebbat nesla, mi d-neḥṣel s gar tnuḍin? Mseɛqalet d atmaten, mseɛqalet d atmaten, ur ttuɣalet ara d acciwen. Zik a wladi, ṭṭamen ma yenna-d awal ad ibedd wawal-is. Akka. Zik akka, mačči am tura. Sslam ɛlikum a taddart. Ɛslama-nwen. Sslam ɛlikum. Labas akkit? Lḥemdullah. Bon, ay taddart. Ɛslama-nwen ar tejmaɛt-agi. Balak ur ẓrim ara f acu i d-nejmeɛ ar dagi-na. Nsawel-awen-d akkit, ɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tusam. Bon, nesɛa kra n temsal dagi taddart, ilaq ad nesqerdec, ad nehder fell-asent, yecmet. Llant kra. Ṭṭamen. Anɛam. Samḥ-iyi. Anɛam. Ini-d Allahumma ṣelli ɛla Rasul ṭṭamen. Kif kif, atan tenniḍ-t-id keččini. Nɛawen, llant kra n temsal, ilaq ad nehder fell-asent. Tamsalt tamezwarut ay atmaten. Ma ad neddem, d acu-tt? L'alcool. L'alcool, teswiḍ, Dani? Ur teswiɣ ara. Ma ad neddem l'alcool ay atmaten. Ayen yeɛnan tissit, sikran. Wala meqqar sikran. Yecmet. D lɛib, d lɛib akka i lɛebd ad isew, ad d-ikcem ar taddart. Ad d-ikcem s tcekkart n tebyirin, s tqerɛet n ccrab. Yecmet cukkeɣ annect-agi, taddart. Akka neɣ ala? Ih, ad neɛmer ad tuɣal taddart, tecmet. Ma medden ad hedren fell-aneɣ. Akka? Ur ilaq ara. Sslam ɛlikum. Ruḥ, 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 dégage, Rebbi terbiḥeḍ, ruḥ akkenni. Ruḥ, inak ṭṭamen, ruḥ, a saloperie, ruḥ. Ruḥ. Marquez 250 000. Bezzaf ur ixeddem ara. Xaṭi, 150. Acḥal? 150. 150. Saḥit. Nɛawen win yeswan yekcem-d ar taddart-agi, yeswa neɣ yekcem s tebyirin. Yesɛa acḥal? 2 500 000. 500, ruḥ, marqué. 2 500 000. Akka. 2 500 000. En cas lɛebd yeswa-d, yekcem-d ar taddart, neɣ yewwi-d tibyirin deg ufus-is. Akka? Akka. Tamsalt tis snat, tis snat, tis snat. Tis snat. Aman. Aman. Ulac aman. Anda llan? Acḥal aya ulac aman. Ruḥen. Ih, ruḥen. Aman! Ruḥen! Anwa yeṭṭfen aman? Ata, ceɛceɛt. Ceɛceɛt, a ceɛceɛ. 9 ay aggur n Ihu, acḥal? 9 ay aggur n cucfeɣ. Ihu, ɣef acḥal ssaɛa tserraḥ i waman? Tuɣal ɣef 12. Tserraḥ 12 deg uzal bezzaf. 12 deg yiḍ, 12 deg yiḍ, icucuf, ɛessas lḥara icucuf ara. Buh lmumin. Bezzaf. Bezzaf. Ṭṭlam. Xaṭi, tixri lɛeqliya, tserraḥ-d i waman, ad ssirden lɛibad, wa ad isu tibḥirt, wa ad issired udem-is, wa quand même, ad tella d lemri, ad iwali ma zeddig. Ur tteffeɣ ara ɣer berra, kaknin, neččur d lefḍan, akka neɣ ala? Akka. Akka, d lḥeqq. Tfehmeḍ a Ceɛceɛ? Maca Ceɛceɛ akka truḥ ɣer waman, ad d-terwiḍ akkit. Ulac marki. Awa ten-marki. Yah. Xaṭi, dagi lḥeqq kan i k-teddun. Akka? Parce que ad terrigleḍ iman-ik, ad nrigel akkit. Kullec ad irigel. Acḥal s-tmarki? 500 000. Saḥit. Parce que ad twenɛeḍ, yelha akkagi, iwenneɛ mliḥ. Tserriḥ-d i waman. Ma Rebbi ad d-ifk aman. Tserriḥ i waman, u yerna yettuxeṭṭa s ufardu n waman. Kul axxam ad s-d-tawiḍ afardu n waman. Saḥit. Ma tserriḥ i waman, ma ad yili laman. Tfehmeḍ? Saḥit. Ma yenṭeq ṭṭamen ad yini, السلام عليكم يا الجدة. السلام عليكم. Hay fell-ak iɣimi d-tejmaɛ, a win wer nesɛi tarbaɛt, am yizim d nekk tteẓɛen. Di tɣerɣert n brant snat, limer tettḥezzibeḍ i lḥecma, d acu ara k-id-yawin ɣur-sen? Tugareḍ ṭṭalb i lfetwat, tɛuddeḍ iman-ik d bu tifrat, i kečč ijufar-ik ala rrqem. Tamsalt, tamsalt, d acu-tt akken? Tis tlata. Tis tlata. Les immigrés. Tis tlata. Tura, tis tlata. Les immigrés. Les immigrés. Ay atmaten. Ma yella immigré dagi, neɣ isell-d anda nniḍen, llan ixxamen ad taf-tsellem tura, ilaq ad tasen deg lawan. Bien sûr, ad tuɣal deg lawan. Saḥit. Am aman, am aman, ad tuɣal deg lawan. Ad tuɣal am aman. Saḥit, am aman, ad tuɣal deg lawan, ad tuɣal deg lawan. Tasen-aɣ-d, rwin-aɣ ciṭuḥ uẓiwer, melmi d-tasim, melmi d-tuɣal. Tfehmeḍ? Ur neẓri melmi d-tasen, ur neẓri melmi d-tuɣalen. Saḥit. Ubeɛḍ akken, je sais pas moi. Saḥit. Saḥit, ilaq ad tasen, par exemple, trois fois par année. Par année. Tlata tikkal deg useggas. Zeɛma yerxes ubiyi. Ad irxis, ad irxis, ad d-nṣub. Ya, ur ḍlimeɣ ara. Imi ara d-asen, ad nḥettem fell-asen. Ad nḥettem fell-asen, ad ttawin ilmeẓyen-agi, ad ttawin les jeunes akk merra, ad ten-awin ad merrḥen kra. Mačči ad ttawin i 4x4 ad ttdewwiren weḥd-sen. Ad awin les jeunes neɣ ad merrḥen ciṭuḥ. Saḥit. Merreḥ ar yifṭiwjen n ṣṣbeḥ. Tanemmirt, saɛa u Frigidaire. Sɛa lehdur wagi. Sɛa lehdur. Marquez yettalaseɣ 200000. Ila, ila, ula, ma ya taddart. Ayen rruṭar, ata lḥaga di tɣimat. Maɛlic, maɛlic. Ala, smeḥt-iyi, wala ɛni ula smeḥ. Allah ɣaleb, d tameɣra, sɛiɣ ciṭuḥ n rruṭar, alors ẓran timeɣriwin la ttheggiɣ akk ciṭuḥ, yeɛni, ma yekteb Sidi Rebbi, yeɛni, ddurt-agi, yeɛni, d tameɣra, aql-iken-id meɛruḍin, ad d-awiɣ Dehbiya. Kulci mebruк. Kulci mebruк. Kulci mebruк. Kulci mebruк. Ruḥ ad taddart. Tamezwarut, tenniḍ-d cwiya. Tis snat, tenniḍ-d d nniya. Tis tlata, tenniḍ-d d ṛṛuḥaniya. Tis ṛebɛa, terniḍ-aɣ-id Dehbiya. Nekk lḥaṣun ay taddart, ur ttiliɣ ara. Ah, bezzaf. Akka? Bezzaf. Iga Rebbi trebḥeḍ fell-as, ncallah. Iga Rebbi d tameɣra ad d-yawi sseɛd, ncallah. Ihi ma yella ma ay taddart, nniɣ-awen-id lmuni-nwen, ay at taddart lmuni ur ttendemmayem ara. Ɣef 12 d ddewwara, ɣef imensi d aksum icerken, transport gratuit. I lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Niɣ ad nruḥ ad nefreḥ? Bien sûr, ilaq ad ten-ɛerḍeɣ, kul d taddart-iw, neɣ mačči d taddart-iw tagi? Smeḥt-iyi kan ay taddart. Ṣṣala ɛlik a Rasul. Ṣafi, ɛla ḥsab lehdur-agi-inek, imi i s-d-tḥesbeḍ akk akka-ini, ṣafi meḥsub ur tettaseḍ ara kečč ar tmeɣra-agi. Netta mačči akka. Nekki aql-i d amezwaru kan ruḥeɣ. Nekk ad nruḥ ɣer lfaḍur, ad nruḥ ɣer imensi, ncallah. Rnu sḥur, rnu sḥur. Ad ruḥeɣ, mi tella lmakla ad ruḥeɣ. Surtout atan yenna-k ddewwara akked d weksum waqil i k-yessin. Nekk aql ad ruḥeɣ, ad ig Rebbi s lehna. Ad ig Rebbi ad trebḥeḍ fell-as, ncallah. Ad trebḥeḍ ncallah. Ini-as kan ay at taddart i gaden akk i yejmaɛayen akken akk merra ddici, abrid-agi ulac. Abrid-agi ur yettili ara ddici. Abrid-agi kullec ar ddici. Ncallah. Ata taddart ad tizdi. Ata taddart ad tizdi. Ad d-yawi lehna, ncallah. Ncallah, a wladi, ncallah. Ncallah. Ihi, kemmel tajmaɛt, mi Rebbi trebḥem fell-as. Nekk ad ruḥeɣ sɛiɣ ciṭuḥ lqeḍyan akk ad ṣubbeɣ s axxam. Ncallah. Ɛeddit-ten tura ar wurar. Ruḥ ad nɣelli merra nxeddem. Barka i tettuḍ. Xaṭi, aha. Ncallah. Nekk ay semḥ-iyi, ay taddart, nekk ad ruḥeɣ. Ad s-dewwreḍ, ad truḥeḍ ar ddewwara. Ar ddewwara, ad ruḥeɣ ad ččeɣ ddewwara. Ad akercu yexli ɛercu. Akka. Atan ujinaf yebded, ah. Allah ibarek. Ixeddem i lmakla. Wihin d argaz, wihin d argaz double cabine, wihin. Bezzaf. Ad nruḥ tayi taswiɛt, ad s-nferḥet d ayen yellan. Ma yebɣa Rebbi, ncallah. Rebbi s lehna. Allô. Ur bɣiɣ ara iban am dali, kupiɣ-am deux fois, fhem ciṭṭaḥ. Yella gma meqqran. Ça va leɛmer? Ça va. Kan d-iniɣ a leɛmer zdat n gma, ay aɛmer direct, ur bɣiɣ ara. Ça va kemmini? Labas yelha. Ẓriɣ belli ḥeqq Rebbi ara ḥemmleɣ-kem mliḥ, bien sûr. Ḥemmleɣ-kem almi kerheɣ iman-iw. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ la poubelle-nni tesɛam deg uxxam-nwen. Aɣyul ad teqqnem ddaw uzemmur, s ixef n yemma ɛzizen ara ḥemmleɣ. Baba-m, baba-m, ma yessusuf akken akka gar lqaɛa, ma yettcummu, amer ufiɣ ad yessusuf fell-i. Ana ḥedd aksum, ad awi seksu, ma ɛraḍ, awi-d wihin, awi-d wihin. Ncallah, ad kem-id-xeṭbeɣ ur nettɛeṭṭil ara, deg lehna, normalement, ma yekteb Rebbi akka ur nettɛeṭṭil ara. Ma nefra akk kra n lecɣal. Aya tameɣra-agi tamerbuḥt, awi-d afruṭwar, siraj, lampu. Tameɣra ad tt-nexdem tout de suite deg lehna, la fin de l'année-agi neɣ la fin du monde-agi deg lehna. Dqiqa, dqiqa, am d-ɛawdeɣ, dqiqa, am d-ɛawdeɣ, dqiqa. Ça va? Lhar ṣṣbaḥ. Nekk yuɣ wara akkit? Lḥemdullah. D acu d amcaḍ-agi tura, Allah ibarek? Maca mecḍaɣ. D amcaḍ-a. Mecḍen-agi. Jeune i tuɣaleḍ, jeune. Allah ibarek, frisé. Keččini neɣ d kemmini neɣ d keččmini neɣ d acu awal? Nekkini, nekkini. Allah ibarek. Xaṭi zeddigeḍ, xaṭi twuna. Anda i tettedduḍ akka tura? Nniɣ-as ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ, mi fukeɣ taẓallit ad ruḥeɣ ad d-awiɣ Dehbiya. Amek? Nniɣ-ak tameddit-agi ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ. Après mi ẓalleɣ ad ruḥeɣ ad d-awiɣ Dehbiya ɛzizen. Ad tẓalleḍ, après ad tt-id-tawiḍ. D'accord, Allah ibarek. Tessneḍ-tt? Qerbi ma ẓriɣ-tt. D acu kan i yi-d-sseknen. Nnan-iyi-d belli ur tt-ndemmayeḍ ara. Ala. Nnan-ak-d ur tt-ndemmeḍ ara. Inna-k yiwen. Inna-k lhar deg tameṭṭut ar d lbumba. La façade ur tt-twalaḍ ara. Ur tt-walaɣ ara. L'afficheur ur tt-twalaḍ ara. Nnan-iyi-tt-id kan yiwet tikkelt kan i tt-ẓriɣ deg ubiraj, ɛeddaɣ s troisième, ẓriɣ-tt deg ubiraj. Ah, temkerwazi. Dagi tetten medden tiyita. Keččini ɛni mazal? D acu? Zzwaǧ-ik. Xaṭi, mazal tura, aha, tura keččini ɛeddi, akken nẓer. Tura tawiḍ lemtel, ad nruḥ lemtel. Akken ɛas qbel keččini tura ẓer kullec ad txedmeḍ, amek i tettwaxdameḍ, amek ad nẓer. Melmi txeṭbeḍ akka tura? D ccetwa. Ah, d ageffur. D ageffur. Ah, deg lɛin, incallah. Axeṭṭeb n ccetwa, tettili lḥecwa. Ah, oui. Hey! Incallah, ur ttneḥcameɣ ara. A Mumu! Tabɣa ad tḥadreḍ iman-ik. Aya, la s-neqreb kan, ay d-zewǧeɣ kan. Dagi? Dagi. Akken axir, ah. Ur zmireɣ ara, taɛebbuḍt-iw ur k-ɛniɣ. Ur ttaṭṭafeɣ ara akk. Dayen, taɛebbuḍt-ik, taɛebbuḍt-ik. Taɛebbuḍt-is ur twala tmajar tecli. Rebbi d tameɣra tamerbuḥt-inu, incallah. A taddart akk kečč yettɛassa. Ah, oui. Ad ẓren résultat. Incallah. Ad yaḍi lbak uma d-rren. Axir, barak-agi. Lmesala neɣ as-lɛid. Ah, par xaṭer ma ggosi d axir. Ad waliɣ après ma sɛiɣ le problème, ak temsalam ddunit, ma sɛiɣ ara nemsalam. Ihi, ǧǧiɣ-ak lehna. Incallah, ad teɣzel. Incallah. Ttḥadar ṣṣifa-k. Saḥa, ṛḥem waldik. Saḥit. Ahbubu! Ayuɣer lḥubb n temɣer, ahbubu! Ferḥ a Mumuḥ, ifuk ṭṭlam. Bak. A Dehbi. Anɛam. Ḥader axxam-im. Ḥader argaz-im. Yerbeḥ. Teẓriḍ a Mumuḥ? D laman n Rebbi. Ih. Acḥal d inexḍaben i rriɣ dagi ɣef tewwurt. Allah ibarek. Tekteb-ak. Teɣra yernu tefhem. Lḥemdullah a sidi, lḥemdullah a sidi, lḥemdullah a sidi. Yya, yya, ya ɛzizi. Yya, ya ɛzizi, win. Fell-am i xedmeɣ ccɣel-agi a tarwiḥt, iyya kan, iyya. Abi ɛzizi. Ṛḥem waldik. Iyya, ya ɛzizi. Azekka ad nuɣal ar tala-agi, azekka ad nuɣal ar tala-agi ad tesweḍ. Tesweḍ arma terwiḍ. Aya, la. Aya, ḥader ad teɣliḍ. Ḥader iḍarren-im akk, a Rebbi, ah. Kulci mebruk a Mumuḥ. D tamerbuḥt a Mumuḥ. Kulci mebruk, atan d-uɣaleɣ a Sseɛdi, akka cwiya. Akka cwiya. Atan wexxam-iw. Aya, ruḥ a yelli, ruḥ. Atan wexxam-iw, ḥader ad teɣliḍ ay aɛziz. Ruḥ, ah. Ih, ruḥ, ah. Aya. Ɛeslama si Hbubu ɛzizen. Mreḥba yes-m s axxam-im, a Hbubu, a Dehbiya. Ad ig Rebbi d tawenza n sseɛd, ad ig Rebbi d tawenza n rrbeḥ. Rǧu ziɣ ad ẓreɣ Dehbiya ɛzizen. Ayaw, yemma! Xir, ncallah, d lxir. A Buṣa. Ini-d kan tura, anwa ara laɛiɣ i taddart-agi? Ur ttlaɛiɣ ara, ay d-iniɣ. A Dehbiya, laɛi-ten akk ḥala-nek. Laɛi-ten akk ḥala-nek. Anaɣ a Dehbiya, anaɣ a Dehbiya. Anaɣ a Sseɛdi. Anaɣ a Sseɛdi. D acu, d acu? Anaɣ a Sseɛdi. Xir, ncallah. Respire-toi, d acu? Lbumba-nni. Lbumba-nni. Acu i tt-yuɣen? Ad ṭṭerḍeq. Twalaḍ tura? Twalaḍ tura? Nniɣ-ak-d axeṭṭeb n ccetwa, tettili deg-s lɛejwa. Wala tura amek i tciṭiḍ daxel yerna zdaxel? Ur tuklaleḍ ar tmuɣri-k, ar ccib leɛmer-ik. Anaɣ a Sseɛdi ɛzizen, anaɣ a Sseɛdi, refdeɣ-as kan aḥayek-nni, a Sseɛdi, refdeɣ-as kan amendil-nni. Wala 12 n yiḍ, 1 n ṣṣbeḥ, ssaɛtin n ṣṣbeḥ. Sɛu udem ad d la fin du mois. Anaɣ a Sseɛdi, d akucmar, ruḥ ɣer tmeqbert ad ssirdeɣ s yiɣsan n jeddi, wissen ma ad tt-ssfeḍeɣ. Ya lkuraj kan d aya. Anaɣ a Sseɛdi. Ruḥ ad tsumḍeḍ timedlin ad testeɛfuḍ, ruḥ ad tsumḍeḍ. Anaɣ a Sseɛdi, anaɣ a Sseɛdi. Lkuraj kan. Anaɣ a Sseɛdi, anaɣ a Sseɛdi. Dayen? Ad wala tura amek i titan daxel yerna zdaxel. A mačči d aruturtaj, yesɛa d rattrapage. Fkiɣ-ak-tt a Sseɛdi. Saḥit! بسم الله الرحمن الرحيم. Ddunit yekfa laman, ulac d acu d-yeqqimen. Qqlen leɛbad d izerman, mi k-waɛan ad ak-qqsen. Ddunit yekfa laman, ulac d acu d-yeqqimen. Qqlen leɛbad d izerman, mi k-waɛan ad ak-qqsen. Iɛawed aqqas yiwet, ssuma yiwet! Si Qasi ixeddem ttjara, yettsewwiq netta s tlawin. Ur yesɛi kra n lexsara, gar ccac d teksiwin. Si Qasi ixeddem ttjara, yettsewwiq netta s tlawin. Ur yesɛi kra n lexsara, gar ccac d teksiwin. Yeḥdeq d bab n ṣṣenɛa, yezga d bu txebbirin. Ur yetteddu di lemana, yessen-as akk i teqsiḍin. Akru Barkaluḍ! Bumuḥ izewweǧ iberru, ur d-yufi tamdilt-is. Ikreh ma d-yaweḍ unebdu, la la tebdu lexbiṭ-is. Bumuḥ izewweǧ iberru, ur d-yufi tamdilt-is. Ikreh ma d-yaweḍ unebdu, la la tebdu lexbiṭ-is. S axxam-nsen ad terzu, ad teglu s warraw-is. Ad teǧǧ Mumuḥ la yettru, ur yesɛi ḥedd s idis-is. I tegmat d acu tt-yuɣen, ssewwḍen ɣer temkerrac. Zik-nsen myeḥmalen, ma d ass-a ɣelben imcac. I tegmat d acu tt-yuɣen, ssewwḍen ɣer temkerrac. Zik-nsen myeḥmalen, ma d ass-a ɣelben imcac. At yessi-s-nni n medden, ssnen d iqubac. Wakken ad msengaren, imi ɣer ṛṛeḥma ulac. Ad iṭṭef Ṛebbi sser, ncallah, d ayen i yellan, ay aḥbib. Ifna-k iɣimi tejmaɛt, a win ur nesɛi amwanes. Ad texsiḍ am tcemmaɛt, anef i ṭṭlam d nnuba-ines. Ifna-k iɣimi tejmaɛt, a win ur nesɛi amwanes. Ad texsiḍ am tcemmaɛt, anef i ṭṭlam d nnuba-ines. Lemmer tḥezzbeḍ i lḥecma, tili tessuẓreḍ iles. Deg uxxam brant tesna, kečč terniḍ lgaz i tmest. Ayo, ayo, a lewhem neqqim. Ddunit yekfa laman, ulac d acu d-yeqqimen. Qqlen leɛbad d izerman, mi k-waɛan ad ak-qqsen. Ddunit yekfa laman, ulac d acu d-yeqqimen. Qqlen leɛbad d izerman, mi k-waɛan ad ak-qqsen. Amek nniḍen? Ay, Qasi, ad iruḥ ad yečč. Siwel-as kan, siwel-as kan, a sidi, a sidi. Aniɣ-ak a sidi, ay, ad d-tḍecceḍ imensi, ha? Lbaraka. Nekk ur lliɣ d sidi, ur tetteɣ seksu d wudi. La s lemraqi d wayen hcicen. Ḥemmleɣ tudert-agi, wala wen-qqleɣ d aydi ad seglafeɣ ɣef uccanen. Ɛuhdeɣ-ken a taddart-agi. D alukan ula d aɛeddi ma ɛawdeɣ ad d-zziɣ ɣur-wen. Atan. Yesɛa lḥeqq. Ad ggreɣ ɣer kuc ad iqqar. Dayen. Akken mektub Rebbi. Akken nruḥ ad nwet ifelfel tameddit-agi. Ɛeddi, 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 ɛeddi. Kullec. Yir ṛṛas ur deg-s nnfeɛ. Kečč telhiḍ yid-s d ucucef, teqqareḍ-as kan twenneɛ. A Mumuḥ mi tetlef. A Muḥ mi tetlef, telfeɣ. Ticraris. صحيح. Dagi kan s lqerb, neɣ ad iyi-terǧa fell-am, ma zemreɣ ur zmireɣ ara, d iḍarren-iw tineggura-agi, nniɣ-as ad steɛfayeɣ ciṭuḥ s lqerb kan. Abɣa win, ha, ifiw. Hana ɣer lmuṣiba. Laman ulac d acu d-yeqqimen, qqlen leɛbad d izerman, lekwaɛen. Aḥla Biti.